Il était une fois, il y a très longtemps, un peuple de géants. Le plus grand d'entre eux a donné naissance à la Terre, à toutes les planètes et aux étoiles. Difficile à croire. Il a d'abord semé des fleurs dans l'espace, puis, tournoyant sur lui-même, il fit souffler le premier vent du monde, un vent d'aurore. Tellement ému par sa danse, les larmes du géant ont roulé sur la terre. Et tout le peuple des poissons avec. Le grand plongeon de la vie qui prend corps, émerge d'un souffle divin. Une brume d'amour qui ruisselle et envahit tout. Les fleurs se sont alors toutes mises à voler pour se transformer illico en papillons multicolores. Leurs battements d'ailes, qui par millions caressent l'air et l'eau, de leur musique vibre en une symphonie créatrice. Les embruns naissants de nos océans primitifs prennent des formes humaines fugitives, apparaissent et disparaissent, surgissent et se rétractent, bondissent et refluent, s'extraient et se replient, se déploient, s'arrachent, se démènent, se battent, s'élancent et se refondent dans la danse. De ces formes humaines fugitives s'échappent furtifs des aigles, des lions, des taureaux, tous émergent des flots, apparaissent et disparaissent, surgissent et se rétractent, s'affirment et glissent dans le courant. Ce qui est sûr, c'est que chacun se bat pour apparaître. Penso a viaggio e penso che nani acaba. Penso a viaggio e penso che nani acaba. Canta e canta dins mon cap. Canta che snani acabat. Canta e canta dins mon cap. Canta che snani acabat.
소아우야 제페 속에서 나니어가 소아우야 제페 속에서 나니어가 Cantae cantarin smoncap Canta ques nani acabat Cantae cantarin smoncap Canta ques nani acabat Le géant traverse les eaux tumultueuses.
passe et trépasse d'une rive à l'autre, s'enfonce, s'enlise. Les géants lisent aussi dans le libère ouvert des arbres. Un oiseau quitte sa branche, s'échappe une plume et s'envole ses pensées. Sur ses épaules, limpide et transparent, l'enfant rit, lourd de tout le passé des anciens continents. C'est LN, c'est la nuit. Encore et encore traverse le géant. La rondeur de l'astre d'argent devient goudron. Disque noir, vinyle, il fait sombre. Les sillons s'effacent, tel un saphir au crissement incertain sur une étendue de glace. Le verbe cherche son chemin. L'eau se retire en vitrail, dévoile la plage. Le sable revient au galop, tempête tel un minotaure d'écume. L'enfant rit, empli de toutes les promesses. Le géant traverse. Toujours, passe et trépasse d'une rive à l'autre, jusqu'aux genoux, la taille, la poitrine, le crâne et sa chevelure tumultueuse. Disparaître pour que l'enfant pose le pied sur la terre ferme, pour que sur lui la peau se referme comme la croûte terrestre du reste, séparant le petit du grand, le dehors du dedans, la barque de l'étang, le germe du néant. Pour naître ses parents. Géant, j'ai entendu, géant, j'ai en moi cette voix miniature. Géant, j'ai entendu. Émerger des limbes, l'eau qui perle sur la peau, le souvenir des éons dans la brume, le regard mouillé vers l'horizon et l'oubli de la belle aux eaux dormantes. Éviter l'eau qui sépare les deux rives. Se reposer de sa nature humide. Marcher les pieds au sec sur une croûte solide. Passe un rapace, mais je ne lève pas les yeux. Il nage à la surface, comme un autre lui-même, inconscient de son audace.
Les passeurs ont disparu. Seuls des ponts sont jetés entre les hommes. Le silence ne dit que des mots d'argile dans la gorge de celui d'en face. Et lentement, lentement, ses yeux s'effacent. S'ébrouer pour saisir l'épée flamboyante et marcher vers le réveil de son âme endormie. Une barque pour traverser le ciel, une lune pour goûter le miel. Comme une hélice danse, la terre file et glisse à la poursuite du cœur solaire. Et ensuite, la ronde de Saturne pour assécher les pleurs, et celle de ses sœurs pour faire naître les fleurs. Une barque pour traverser le ciel.
Le feu, qui fut un don, s'est enfin développé. Et nous le devons à Prométhée. Un feu d'artifice de neurones qui palpite, une malice pétaradante, une intelligence explosive, inventive, brillante. Éclairons nos nuits, projetons nos ombres à l'extérieur. Le feu qui fut un don s'est enfin développé et nous le devons à Prométhée. Un orage magnétique, une ouverture éclair, une lanterne magique. Dès lors, un cerveau flottant dans son liquide, un crâne en suspension, un regard vers l'horizon. Ainsi, je suis, et donc je pense. Je peux concevoir dans ma tête à la pesanteur soustraite, et je peux construire de mes mots ce que j'ai conçu dans son espace clos. Je suis celui qui pense avant. Mais Jupiter, dans sa colère, m'a enchaîné au rocher de la terre. Depuis que les soufflets géants de la forge soufflent sur les braises et que le métal coule et se fond dans le moule, la manufacture monde se réplique, croît et se multiplie, se propage à l'identique. Plus de place pour la pièce unique. Le credo augmenté, c'est le clone comme rêve ultime. Yes, silly clone. Démocratie de surveillance oblige. Regard à flux tendu. Costume sans un pli. À chacun, sa panoplie. Du nord au sud, de l'est à l'ouest, la marque de fabrique, c'est la fabrique de la marque. L'entreprise n'hésite plus à entreprendre et vendre, entreprendre et vendre. Un vendre mou qui digère tout. Où ce qui est donné, en un clic, devient monnaie. Le transgénie numérique, martelé sur l'enclume du monde, il n'y a pas d'alternative. Donne-moi ton QR code. Et même à titre posthume, c'est la fabrique. La fabrique d'un puzzle monde accompli. Un puzzle unique aux leurs formes, aux costumes
sans un pli. La vie 2.0, c'est la nouvelle ivresse collective. Un point, c'est tout. Alors, je travaille dur. Je m'overdose. Je reste chez moi, je fais du télévacances, télé-féerique. Je monte en puissance. De la sublimation augmentée, du méga surbit jusqu'à la moelle, à vous le cœur immersif. J'en oublie presque de manger. Bientôt, je serai immatériel. Ce qui est bien avec le progrès, ce qui est bien avec la servitude volontaire numérique, c'est qu'il n'y a plus besoin d'être en colère pour être hors de soi.
Il y avait partout des morceaux de ciel en vacances, des amoncellements discrets d'espérance, souvenirs confus de lumières anciennes. Ainsi, nos pensées invisibles s'élèvent au-dessus de nos têtes. Nos cœurs sourient jusqu'aux commissures et frissonnent légers. Saurons-nous retrouver le chemin marqué de cailloux blancs qui serpente la forêt sur nos pas oubliés? Héraclès l'a fait. Sans son cri qui bouleverse l'espace et fait surgir du chaos des cumulus joufflus, nous serions restés sourds, comme des tambours cerclés de peau épaisse. Alors que nous sommes sa langue des origines, qui articule le silence et le fracas du monde, qui parle et qui cherche son souffle. Nous sommes ces pensées qui fleurissent dans les vergers des maquis, allument des incendies, à l'écart des convenances, à l'abri du haut dépit. Et sans cesse recommence, danse et balbutie, danse et balbutie, et sans cesse recommence, danse et balbutie. Il y avait partout des morceaux de ciel en vacances, des amoncellements discrets d'espérance, souvenirs confus de lumières anciennes. La mort de Chiron n'est pas consommée. Résonne sourdement le bruit des sabots. Nous ne sommes pas encore ailés, et pourtant nous nous trouvons beaux. Dans leur frénésie, les nouveaux cybercyclopes virtuels se coiffent d'un troisième œil artificiel. Dans ce paradis, tout est donné d'avance, ne sert à rien que tu penses. Sais-tu qu'en martelant la terre, en courant dans le vent interstellaire, tu restes dans le même espace, même à travers tes lunettes, en t'abîmant les yeux aux confins, tu n'égrènes que le temps, qui de toute manière germe en toi, patiemment. Les oiseaux mécaniques, les oiseaux mécaniques ont des nerfs en plastique. Les lions en cage n'ont plus le cœur à l'ouvrage. Les vaches encore pis sont devenues bébêtes. Et les sirènes chantent à tue-tête.
La marée lunaire nous enivre. Comme un bateau ivre, l'aéronef échappe à son cap. Émergent des images qui se réfléchissent sur le hublot du scaphandre. Premier pas sur la lune. Se défendre. J'ai pas rêvé, il y a une trace. Il y avait, c'était il y a longtemps. Avant qu'il nous eût tous fallu sortir d'un ventre, le fendre et se battre. La lune est un souvenir bombardé de silence. Derrière sa poussière muette plane le parfum d'un océan disparu. Rétablir le lien d'une mémoire sous-marine. Escalader le temps. Jeter l'ancre. S'arrimer à ce roc desséché. Ici, des vaisseaux atterrissent. Des humains flottent dans l'air. S'émancipent du sol poudreux. Redevenir oiseau ou poisson-lune. Se débarrasser de ses plumes. Se croire heureux. Passereau aquatique. Traversée de plancton. Méduse planante à l'envergure démesurée. Corps volatile aux nageoires absentes. Elfe aux ailes déployées. Il y avait des héros qui marchaient à nos côtés sur une terre ancienne. Haut et bas n'étaient pas séparés. À travers vos paupières closes, regardez-moi, vous, les anciens dieux, qui dormez, je suppose. Je suis venu planter la graine d'une lune fertile, la fin du pareil au même, un ensoleillement d'îles, un archipel souterrain, aux racines solidaires, aux rivages frères, à la toison unique, à la philharmonie partagée. C'est notre chemin, nos retrouvailles magnifiques. N'entendez-vous pas la musique?
Surmonter les obstacles, s'arracher à la morne cité, tel un volcan de lave, chevaucher le dragon avide, à travers les orages, dans le tonnerre, la foudre et l'éclair, apaiser la crinière du lion, prendre le taureau pour licorne. S'il renacle, tendre la main au destin. Surmonter les obstacles, se libérer du rocher de la terre. C'est par le feu et le sang empoisonné de l'hydre à 9 têtes qu'Héraclès calme la tempête. Fusent de l'arc les flèches trempées dans le sang de l'hydre, sifflent au-dessus du lac et transpercent les oiseaux géants carnivores que le tintement des cymbales magiques avait fait s'envoler. Héraclès disperse son ombre. Un nouveau jour commence. Ses flèches sont comme des semences. Chiron, son compagnon, le centaure aux genoux meurtris, devient sombre. Il dit vouloir diminuer pour que grandisse Prométhée, pour que l'arbre aux branches infertiles puisse à nouveau porter des fleurs, mûrir des fruits, miroiter des couleurs sucrées, offrir son souffle en poudre d'or. Or, d'innombrables épreuves avant de libérer l'homme enchaîné au rocher de la terre.
Tout était fondu dans la braise. Un bain chaud. La brume originelle. Une fournaise. Un crépitement joyeux, une danse universelle. C'était beau. Nous étions avec nos dieux. Mais il nous fallait un sol pour que nos pieds se posent. Alors le feu replia ses ailes. La prière devint pierre. L'eau prit forme de la lune, pleure sur la terre, qui accouche d'algues et de fougères, de méduses et de crabes, d'écorces et de bois, de rocs et de fourmis, de charbon et de calcaire, pour qu'enfin s'immisce la silice. Tous s'offrent en vêtements et patientent que l'être humain s'éveille, retourne ses yeux, s'élève au-dessus des choses, s'enflamme du dedans, pareil à la rose qui ouvre son calice aux flèches du soleil et enivre l'air pour l'être plein de promesses qui la regardent. Pour l'être plein de promesses qui la regarde. Ne sait-il pas que tout cela fut pour lui? Ne sait-il pas que couleurs et mélodies anciennes ont créé un monde à sa mesure et qu'il a né le jardinier mélomane? Ne sait-il pas encore que son outil le plus puissant est la chaleur de son cœur? Car la brume reviendra, le sol disparaîtra, et il nous faudra alors exister par nous-mêmes.